Yan mga idol. Ito na mga idol ang ating manok na linaga mga idol. Sobrang lambot mga idol. Ayan. Manatin muna mga idol. First bite mga idol. Guwapang sabor mga idol. Guwapa. Ayos mga idol. Idol, good evening. Laga ta mga idol ka bilog na manok mga idol. Ayan mga idol. Ayan ta kamatis mga idol. Ayan mga idol, lagay na natin sa liro mga idol. Ayan. Kasya-kasya lang mga idol. Tapos lagay din natin ito mga idol. Kamatis taka sibuyas mga idol. Ayan. Tapos lagyan natin ng asin mga idol. Ayan. Tapos ito, bitsin. Ayan mga idol. Ayan mga idol, isa lang na natin sa apoy mga idol. Ayan. Apo mga idol, Bisaya na manok mga idol. Takpan muna natin mga idol. Yan ang mga idol oh. Malapit na maluto mga idol. Malambot na mga idol. Ayan. Malapit na maluto mga idol. Yan mga idol. Ito na mga idol ang ating manok na linaga mga idol. Sobrang lambot mga idol. Ayan. Manatin muna mga idol. First bite mga idol. Guwapang sabor mga idol. Guwapa. Ayos mga idol. Perfect mga idol. Ayun mga idol.